Noˉaꞈ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo iˉ kaˆ htoꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la taˍ ve Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Sheˍmaˆ, Haˍmaˆ, Yaˍhpehˆ hui hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi shehˆ g'aˇ lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, muiˬ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, a pehˉ meuˇ hko awˉ lawˉ taˍ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve pa taw, yawˇ ve aˉ po k'o hk'aw awˬ k'u nyi te zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Haˍmaˆ g'a mawˬ leh, awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Sheˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ pa awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ maˇ mawˬ gaˇ ve pa taw, aˉ poꞈ lonˉ teˇ hk'oˆ yuˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo juˇ k'oꞈ e leh, awˬ pa htaꞈ ca beh piˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ nawˇ la leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍhpehˆ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Noˉaꞈ lehˬ 350 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ 950 hk'awꞈ gaˬ htaˇ suh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ jaw laˇ? Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le? Awˬ bon cawˬ laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, tzuhˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh naˆ tsuhˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ k'o, yehˇ ve chaw hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'aw yehˇ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, Nawˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tzuhˬ bvuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aˍ jaˇ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, yaꞈ taw tuˬ htaꞈ te tawˆ la g'a ve yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ nyi sheˍ. Tzuhˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ leh, awˬ k'u nyi te chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ, yawˇ hk'e hpehꞈ ve k'o, mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ lo ca faˉ taˍ tuˬ le? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, tzuhˬ bvuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma kaꞈ vaiˇ puiˉ jaˇ. Chaw htaꞈ kaꞈ yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, tzuhˬ bvuhˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a kaˇ ve pa taw, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ ce loꞈ e puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ taˍ ve htawˇ, tzuhˬ tiˉ dawˬ bvuhˆ gaˇ ve le? Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ tzuhˬ htaꞈ yehˇ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve htaꞈ te ve yoˬ. Hehˆ paˍ tawˇ naˉ hkawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Tzuhˬ htaꞈ yehˇ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ te g'a-o tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, neˇ haiˬ geh laˬ ve heˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve awˬ liˇ awˬ yeꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ tzuhˬ bvuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh gaˇ ve pa taw yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Tcuh kaˍ paˍ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tzuhˬ bvuhˆ leh maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui tzuhˬ bvuhˆ jaˇ leh hkui htiˇ poˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, tzuhˬ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ tzuhˬ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, shu htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ te maˇ g'a. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve hpui tawˇ hk'oˆ lo hpeꞈ hpoˆ taˍ leh, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve leh hkawehˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ te keunˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ.